Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel am bia go̱r ɔ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr ɛn daan ɛn ca lat kɔn, ɛ dämandan kiɛ gatdan ni lecturer Lat Kuɔth Lual Dieu. Tëëkɛ ruac mi gɔaa mi cɛ gɔ̱r kɛ kui̱ ŋuan ni nath rɛy wec kä Gambela mi dee yɛn a liŋ kɛ päl piny. Kä ruac bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ruac mi ca gɔ̱r nɛnɛ. Ruac ɛn bia liŋ kɛ kui̱ Gambela kɛ tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Thar kä mɛn tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan a tuɔɔk rik tin tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela banɛ jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ kä Nuer Online TV. Go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn ɛn channel ɛmɛ wanɛ kä mɛn dan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ go̱r kɔn banɛ lɛr kɔn lar ɛn lɛr liŋ, bi kɔn dan yik pal piny kɛ liɛŋdiɛn. Mɛn banɛ liŋ jɛ nɛnɛ. Rik tin nööŋ kɛ ko̱ri, rɛy rɛɛ kiɛ rɛy Gambela, wa ɛ gɛr kɛ kui̱ ŋuan ni nath rɛy kä Gambela, wa jɛ nööŋ rikɔ kɛ gua̱rɛ ca gɔ̱r kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛ ruɔ̱n 1989 gua̱a̱th ɛmɛ, 1989. 1989, ca pek dho̱ri kuɛn ɛ bo̱o̱th tin ruac kɛ Ethiopia kä cua jɛ jek ɛn ɣöö nɛy tëë lany kɛ naath kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ gua̱a̱th ëë ci wen ɣöö ëë kɛ bɛr. Bɛr ti kɛn kɛ naath ti cuɔp kɛ ki̱ni ti 78 wi̱cdɛ nɛy ti 44, mi cua guic ɣöö ëë kɛ 2.9% kiɛ 2.9%. Kä cua Nuääri cua kɛ jek ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ki̱ni ti 77 wi̱cdɛ naath ti 78. Mi mɔ cua guic ɣöö dundiɛn ëë 2.8%. Lar ram mi cɔal kɛ Dereje Feyisa kä bok mi cɛ gɔ̱r. Mi cua jek ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan, leny bär leny kɛn Nuääri kɛ ŋuan. Ŋuan ni Nuääri kɛ jɛn pek ëëdan ëë ca kuɛn ni kɛ ruɔ̱n 1989. Ruac ɛmɔ cua jɛ lat nɔnɔ, ɛ Lat Kuɔth Lual. Bi rɔɔdɛ pal piny kä tëëkɛ ti gɔw ti bi liŋ tin kɔn tin dee naath dee kɛ gɛr rɛy wec kä Gambela. Kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ce̱tkɛ mɛn cia liŋ, ca lat ɣöö bär ŋuan ɛ kɛn leny kɛn Nuääri rɛy rɛɛk kä Gambela. Mi go̱o̱ri jɛ bok ɛmɔ bi jek ca gɔ̱r ram mi cɔali Dereje Feyisa, ala cɛ reference kiɛ gua̱a̱th dan dee riɛw jek thi̱n, ci Lat Kuɔth cɛ jɛ gɔ̱r inɔnɔ. Bia jɛ jek kɛ jɛn, mi ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ kuɛn mi di̱i̱t bi go̱r ɔ ji̱n, bi wä kuɛn ɛn bok ɛmɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu tuɔɔk nɛnɛ. Cɛ lar ɛn Lat Kuɔth ɛn ɣöö kɛ ɣöö ri̱w Nuääri ti kɛn dee wec ci kɛn te rɛɛk. Cu bär nɛy ti nhiam kɛ ŋuan rɛy wec kä Gambela. Kɛn bär leny kɛn Nuääri kɛ pek mi cop 966. Gua̱a̱th ɛmɛ pek dan leny kɛn Nuääri kɛ ŋuan. Cu pekdiɛn cu cop inɔnɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan nɛy tëë ŋuan ɛlɔ̱ŋ tëë lany kɛ bär rɛy rɛɛk kä Gambela. Kɛ naath ɛ cɔal kɛ Buny kiɛ Oromoni. Buny tëë te rɛy wec kä Gambela leny kɛn bär kɛ ŋuan ɛ kɛn ɛ tëë te nhiam. Duundɛ ɣöö kɛ ca ku lar ɣöö nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec kɛ nɛy ti ca̱a̱r bär ɛ kɛn ɛ te nhiam. Ɛn kuën nath cua lat kɛ gua̱a̱th ëë wal ëë ti kuäär Ili Babur ɛn di̱i̱t mëë tëë thi̱n. Wa cua nɔmɔ cua jɛ la lät, kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɔ, ruɔ̱n 1989, wa cua kuën ɛmɔ cua jɛ lath piny ɛn ɣöö ŋuan ɛ bär rɛy rɛɛk kä Gambela. Duŋni ɣöö ŋuan ɛ Oromoni kiɛ Buny, duŋni ɣöö ca lat ɣöö i̱ kɛn dee dɔ̱ŋ dee ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɔ kɛ ɣöö kɛn Gambela ca lat ɣöö dɔ̱ŋ ciɛ wecdiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca kɛ kuɛn thi̱n ni ri kuɛn kɛ luŋ kɛ Nuääri kɛnɛ bär. Kɛ jɛn pek ëëdan cua lat ɣöö cu ŋuani bär, kɛ kuën ëëdan ëë ca naath ca kuɛn kɛ jɛ. Kɛ kɔr run da̱ŋ wäl cu kumɛ Ethiopia kiɛ FDRE la kumɛ federal cuɛ kuɛn a thok kɛ ruɔ̱n 1994. Kɛ kɔr kä mëë ca na kuɛn kɛ ruɔ̱n 1984. Cua na bi kuɛn kɛ ruɔ̱n ɛmɛ mi luɔ̱n ruɔ̱n 1994. Mi luni ɣöö ci kɔrɛ cɛ tekɛ run da̱ŋ wäl cua kuën ɛmɔ cua jɛ ben la lät. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu tuɔɔk kä ɣöö ca naath tëë nhiam tëë ŋuan kɛ rɛy wec kä Gambela cua kɛ leny. Cua bɛr cua kɛ leny kɛ ŋuan ɛ Nuääri. Ɛn guäth ɛmɔ cua pek Nuääri, wa cua jɛ ji̱ go̱o̱r cop kɛn 66 wi̱cdɛ naath ti cop kɛ 473. Ala ɣöö kɛ 40% kiɛ 40%. Cu nɔmɔ cu tuɔɔk inɔn ɣöö ci Nuääri cikɛ rɔ̱diɛn rep. A cu kɛ leny ni pek ëëdan ëë ca kuɛn a kɛ ruɔ̱n 1983. Kɛ jɛn ruɔ̱n 1984 mɛ mi ca bɛ nyɔk ɛ kum Ethiopia cu Nuääri cu kɛn ɛ naath cop kɛ 66 wi̱cdɛ naath ti 473. Kä cu bɛr cu kɛn ɛ naath ti cop kɛ 44 ti wi̱cdiɛn kɛ naath ti cop kɛ 581. Cukɛ ben ala naath tin la rɛwdɛ rɛy wec kä Gambela kɛ ŋuan ëë ca naath ca kɛ kuɛn kɛ jɛ. Kɛ jɛ ruɔ̱n 1984 ɛmɔ cu Nuääri ɛ naath ti cu kɛn ɛ nɛy tin ŋuan ɛ kɛn kä cua kuɛn ɣöö kɛ naath tin ŋuan ɛ kɛn rɛy wec kä Gambela. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Kɛ ɣöö ci tha̱a̱ŋ nath kiɛ pek mi tɔt ëë ti dee wi̱c cukɛ bi rɛɛk kɛ kui̱ gɔ̱rä. Kä cu bɛr ɛ naath ti la rɛw naath kɛ ŋuan rɛy wec kä Gambela kɛ jɛ ruɔ̱n 1994 ɛmɔ. Kɛ pek ɛmɛ nyɔk cua naath nyɔk ɛ bi kuën kɛ jɛ ruɔ̱n cual kɛ ruɔ̱n 2007 ɛmɛ. Ruɔ̱n 2007 mëë ca pek nath mëë ca bi nyɔk kɛ kuën, cu tuɔɔk inɛnɛ. Cu tuɔɔk kä ɣöö ci pek Nuääri cikɛ rɔ̱diɛn rɛp. Kä cu pek ber bä bɛr cu rɔɔdɛ rɛp ba. Cu pek Nuääri rɔɔdɛ rɛp kɛ naath ti cuɔp kɛ 143 wi̱cdiɛn nɛy ti 286. Mi luni ɣöö 46% kiɛ 46%. 143 wi̱cdiɛn nɛy ti cuɔp kɛ 286. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö cu Nuääri cu kɛn ŋot bä ala nɛy ti nhiam. Kä cu bɛr pekdiɛn ɛ naath ti cuɔp kɛ 64 wi̱cdɛ nɛy ti cuɔp kɛ 486. Mi luni 20% kiɛ 21% wi̱i̱ kä kurkä. Cu kɛn ɛ nɛy tin rɛwdɛ kä Nuääri. Ni kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ bä cua Buny kiɛ Highlanderi kiɛ Oromo tin kɔn te rɛy wec kä Gambela. Cua kä ji̱ ɣöö dee ka naath tin kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Nuäär kɛ ŋuan kä wa pekdiɛn cuɔp kɛ naath ti cuɔp kɛ te 82 wi̱cdiɛn 895. Ala ɣöö kɛn i̱ wa dee ka pek ɛn rɛwdɛ rɛy wec kä Gambela. Alo ɛ kɛn i̱ tin kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Nuääri kɛ ŋuan. Cua guic ɣöö dee a nɛy tin kɔn di la rɛwdɛ duŋni ɣöö kɛn ka̱n kɛ kuɛn thi̱n ni di kuɛn kɛ kɛ Nuääri kɛnɛ bär ce̱tkɛ mɛn canɛ liŋ kɛ kuën ɛn ca kuɛn kɛ ruɔ̱n 1984 ëë ci bär ɛ nɛy tin nhiam kä cu Nuääri ɛ nɛy tin rɛwdɛ. Ɛn guäth ɛmɔ cu tuɔɔk kä ɣöö cu Nuääri cu kɛn ŋot kɛ mi ɛ kɛn nɛy ti ŋuan ɛ kɛn rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn ruɔ̱n 2007 ɛmɔ. Kä cu bɛr ɛ diɔ̱ɔ̱k naath kɛ ŋuan rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn ruɔ̱n 2007 ɛmɔ bä. Ko̱mi wa Buny jakä jak ɣöö bi kɛn naath tin kɔn tin ba kuɛn rɛy wec kä Gambela nyoth jɛ dee bɛr dee kɛn diɔ̱ɔ̱k naath. Kä mi ca Buny ca kä woc nyoth jɛ dee bɛr dee kɛn nɛy tin kɔn tin la tin ci nambär kiɛ kuɛn rɛwdɛ ka̱n kɛ ŋuan rɛy wec kä Gambela. Kɛ kui̱ kä wä naath kɛ mi wä kɛn kɛ mi rɛp kɛ kiɛ wä kɛ ŋuan. Kä wä do̱r ti kɔ̱kiɛn kɛ mi bath kɛn kiɛ bath pekdiɛn. Cuɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci naath tin wä pekdiɛn kɛ kuɛɛ ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ jɛ lar ɣöö mun Gambɛla ɛmɛ ɛ munda. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ run wä ni kɛn kɛ wä ŋuan wä kɛn kɛ mi yuth kɛn rɔ̱diɛn piny. Kɛ ɣöö kɛ kɔn tëë ŋuan ni wal rɛy wec kä rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cu kɛn lat ɣöö ɛ kɛn la ji̱ wec tɔ̱ni. Kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ cu tuɔɔk ɛ la tɛr ka̱m Bär kɛnɛ Nuääri kɛ ɣöö ɛ Bäri kɛnɛ ɛ kɔn ŋuan rɛy wec kä Gambɛla. Ɛ yɛn Nuääri, cia munda cia jɛ mac. Lat Bär ɛn ɣöö Nuääri mi ŋuan kɛ mɔ lo̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ɣöö ci ji̱ South Sudani kiɛ refugee nikiɛn cikɛ ben rɛy wec kä Gambɛla. Kä guic Nuääri jɛ ɛn ɣöö ciɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö Nuääri kɛ gua̱a̱th ëëdan ŋuan nɛy ti ti dee wec, ti lo̱k turuk kiɛ ti lo̱k rɛɛk. Ɛ jɛn mi mɔ kui̱ kɛ pekdiɛn rɛy wec kä Gambɛla kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ ruɔ̱n 1984 ëëdan. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ kɛ jɛn ruɔ̱n mɛ ruɔ̱n 2007 mɛ cɛ bi tuɔɔk ɣöö ci Nuääri kɛnɛ ruɔ̱n 1941 ëëdan ëë ca na ca bi kuɛn kɛ jɛ. Ruɔ̱n 1944 ëë na bi kuɛn ɛ cɛ tuɔɔk ni ɣöö ci Nuääri cikɛ ŋot ŋuan ni kɛn wä kɛn kɛ mi rɛp kɛn ro̱o̱diɛn. Nɛmɛ cu tuɔɔk kä ɣöö ɛn ɣöö South Sudani ben diɛɛr rɛy wec kä Gambɛla kiɛ kä kɛ̈ɛ̈mni ɣöö dɔ̱ŋ jɛn dee Nuääri dee pekdiɛn dee rɛp ɔ cua guic ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɛn kum Ethiopia. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn South Sudanese ni te kɛn kä Pinyudu kä te kɛn kä Dima kɛnɛ kɛ̈m ti go̱o̱l ce̱tkɛ Carkolɛ kiɛ Asosa rɛy wec kä Ethiopia. Nɔmɔ ca guic ɣöö cɛ diaal jɛn. Ca lat ɛ lat Kuɔl Lual Diɛw ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ɣöö bi Nuääri ro̱o̱diɛn rep kɛ ŋuan rɛy wec kä Gambɛla ci ɣöö ti refugee tekɛ thi̱n. Dup tin dee ŋuan nath ro̱o̱diɛn rep kɛ jɛ, cɛ kui̱ŋ piny puɔ̱nydɛ ɛn lat Kuɔl Lual. Cɛ lat ɣöö ɛn pek ɛmɛ ŋäcnɛ diaal ɛn ɣöö dee pek nath ro̱o̱diɛn rep kɛ jɛ kä dee pek nath bä dee rɔɔdɛ ŋok bä kɛ jɛ. Kɛn dup tin dee ŋuan rɔɔdɛ rep kɛ jɛ kä dee ŋuan rɔɔdɛ ŋok kɛ jɛ, kɛn tini. Kɛn dup ɛ ti kɛ dup ti dee naath kɛ ŋa̱c ɣöö dee naath dee kɛ ŋuan kä dee kɛ yi̱ kuɛ̈ɛ̈ bäth ni thi̱n bä. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam kɛnɛ mi rɛwdɛ ca lat ɣöö dap kä gaat ni ciaŋ. Dap gan rëëpɛ naath. Ɛ nyɔk kɛ li̱w naath, lia̱a̱ naath bä ŋook ɛ pek naath. Kɛn dup ɛ ti ti ŋuɔk kɛ ŋuan do̱r kä rep kɛ pek do̱r bä kɛ kɛ. Ɛ mi ŋa̱c kɛn ɛ diaal tin la ji̱ do̱r kiɛn ɛ ti kɔn ɛ kɔ̱kiɛn, tin diɛɛr kɛ nɛɛkiɛn kiɛ tin ruac kɛ do̱r ɛ tɔ̱ni. Ŋäc kɛn ɛ mi dap kɛ gaat bi do̱r bɛ wä kɛ ŋuɔ̱ɔ̱c kɛ ŋuan. Kä mi li̱w naath bi do̱r bɛ wä kɛ mi go̱o̱n ɣöö bɛ rɔɔdɛ ŋok kiɛ bɛ pek ɛ nhiam bɛ jɛ woc. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi ŋa̱ckɛ ɛ nɛy diaal ɛ kɔn ti ruac kɛ do̱r ɛ tɔ̱. Kä mi ɛ do̱r mi diɛɛr kɛ nɛɛkɛ bi do̱r ɛmɔ bɛ wä kɛ mi rep ɛ ni rɔɔdɛ ce̱tkɛ kui̱ ko̱ri, ŋok kɛn do̱r kiɛ woc kɛ pek naath kiɛ pek do̱r ɛmɔ. Ca lat Kuɔl Lual ɛn ɣöö ca gɔ̱r kä bok mi ca gɔ̱r i̱ Oberschall kɛ ruɔ̱n 2007. Ca lat inɛnɛ kä jɛn bok ɛmɔ mi ci pek do̱r ɛmɔ nɛɛkɛ wä kɛ mi ŋok kɛn ro̱o̱diɛn. Ɛn ɛmɔ ɛ riɛk kɛl kä jɛn do̱r ɛmɔ kɛ ɣöö derɛ ŋɔaŋ ɛ bɛ bath bä mi kɛn kɛn pekdiɛn tit kɛ kui̱ cieŋnikiɛn cu mɛn in tëkdiɛn dee ram mi kuit kuit kiɛ derɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi kɛn kɛn diɛɛr kɛ ɣöö to nɛɛkɔ wä kɛn kɛ thuɔ̱k kiɛ ŋu mi thuk nɛɛkɔ. Ɛn nɔmɔ ɛ wa la do̱r ɛmɔ la nyuur thi̱n kiɛ bɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan thuk nɛɛkɛ kɛ ɣöö dee kɛ mal dee kɛn ɛ jaat dee rɛ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ ca lat ɛn ɣöö mɛn jak do̱r kɛ ɣöö bɛ kuɛ̈ɛ̈ ɣöö mi kɛ naath nhɔk ni tɛr kiɛ ko̱r bɛ do̱r ɛmɔ jakä kui̱ kɛ ɣöö bi ri̱wdiɛn li̱w rɛy ko̱r tin tɛɛr kɛn kɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä tiɛɛl ni ti rɛydiɛn bä cɛ kɛ bi jakä ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy do̱r tin kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ bi riɛk ɛmɔ bɛ wä kɛ mi rep bɛ ni rɔɔdɛ rɛy do̱r ɛmɔ. Bi go̱r ɣöö dee kɛ tekɛ tiɛt kä ciaŋ ɛn daan ɛn dee kɛ cieŋ kɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ kɛ ji̱ thieekädiɛn. Duɔ̱ɔ̱p ɛn ŋok do̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ ca lat ɛn rɛy bok ɛmɔ ca lat inɛ tëëkɛ do̱r mi cɔal i̱ Kosovo, ɛn do̱r ɛmɔ, Kosovo ɛ wec mi ce̱tkɛ Gambɛla. Ca lat inɛ ɛ rɛy bok ɛmɔ kä Oberschall ɛn do̱r ɛmɔ, kɛ kɔr run ti 30 ɛ tokɛ kä ruɔ̱n 1961. Ɛ wä kä ruɔ̱n 1991 ɛ dɔ̱diɛn. Cu ŋuan nath tin la do̱r ɛn cuali Albania rɔɔdɛ rep kä 60 wi̱i̱ kä kurkä kɛ ruɔ̱n 1961. Ɛ wä kä 82 wi̱i̱ kä kurkä kɛ ruɔ̱n 1951. Mi nyuuth ni ɣöö ci do̱r ɛmɔ cɛ wä kɛ mi rep ɛn rɔɔdɛ. Cu do̱r dɔ̱diɛn rɛy Kosovo mɔ bä, rɛy riaak mɔ, cu do̱r mi cuali Serb rɔɔdɛ juɔ̱th piny ni kä 451, cu rɔɔdɛ juɔ̱th thi̱n, cu rɔɔdɛ juɔ̱th piny kɛ ruɔ̱n 1961, cu jɛn a pek mi 404, kä cu wä ni kä 10% kiɛ 10% kɛ ruɔ̱n 1991. Mi nyuuth ni ɣöö ci do̱r ɛmɔ cɛ ŋo̱o̱k ni rɔɔdɛ. Ɛn mɛn yuth ŋuandiɛ rɔɔdɛ piny kɛ jɛ kɛ rik tin tuɔɔk ɛn wanɔ. Kɛ ɣöö mi ci do̱r mi cɛ mal nhɔk, mi cɛ mal cɛ nhɔk kɛ ji̱ thieekädä la pekdiɛn ɛ wä kɛ mi ŋo̱o̱k kɛ ni rɔɔdɛ. Cikɛ mɛn ca lat. Ɛn pekdiɛ do̱r ɛmɔ bɛ wä kɛ mi yuthɛ ni rɔɔdɛ piny. La pekdiɛn ɛ wä kɛ mi ŋo̱o̱kɛ ni rɔɔdɛ, ŋo̱o̱kɛ ni rɔɔdɛ, gua̱a̱th ɛn wä run wä kɛn kɛ wä. Kɛ kui̱cdiɛn kɛ jɛ ɛn ɣöö wä kɛn kɛ mi thukɛ. Ca lat ɛ la̱t kɛ luaal diɛ ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ. Mi bi kɔn kä duŋ bär kɛnɛ nuääri, ɛ jɛn mi ce̱tkɛ cɛɛt ɛn ca ŋun. Ɛ la tɛr kɛnɛ nyi̱r kɛ gaga̱a̱ŋni, la kɛn do̱r ɛ jakä kui̱, mi kɛn kɛn diaal tiɛt, tiɛt ɛ gɔaa. Go̱r jɛ dee kɛn ɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ gua̱a̱n jɛn. Ce̱tkɛ kuën ëë ca pek bär kɛnɛ nuääri kuën kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 1700. Dee yɛn nɛn ɛn mɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Kɛ kɔr run tëë ci wä ni wal kɛnɛ ruɔ̱n 1700 ɛmɛ. Kiɛ mëë ci wä ɛn ba naath nyɔk kɛ ben kuɛn kɛ jɛ ɛn tämɛ. Mi guic kɔnɛ a nyuak dhuun ca lat ni ɣöö tëëkɛ naath ti cuɔp kɛ 4697. Ti te mɛn kɛnɛ wuni rɛydiɛn ti ci ben wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn, ɛ lo̱o̱ ci ŋuandiɛn cɛ rɔɔdɛ rep. Kä mi guic kɔn Nuäär dhun bä kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan, ca lat ben ɣöö tëëkɛ naath ti cuɔp kɛ 5002, wi̱cdɛ nɛy ti cuɔp kɛ 707, ti ci ben bä. Kä kɛmni, ce̱tkɛ mɛn ci nɛy kɔn ci ben kä kɛmni bä kä bär, wa cik rɔ̱diɛn mat bä, kä Nuäär dhun bä ce̱tkɛ mɛn ci naath ɛ tɔ̱ ci rɔ̱diɛn mat kä Anyuak dhun. Kä nɛy ti kɛ naath ɛ te, ni kä Ethiopia ci kɛn bi wec dɔ̱diɛn. Duundɛ ɣöö tëëkɛ refugee camp. Nɔmɔ tuɔɔkɛ kɛ ruɔ̱n 1700, wa riɛk mɔ cu tuɔɔk inɔ kiɛ cu naath te cuk ti thi̱n. Cu Nuääri cu kɛn ɛ naath ti cuɔp kɛ nɛy ti cuɔp kɛ 5002, wi̱cdɛ nɛy ti cuɔp kɛ 707, cukɛ ben rɛy wec kä Nuäär dhun, mi mɔ te mɛn kɛnɛ wuni rɛydiɛn. Ca lat bä ɛn nɔmɔ rɛy buɔ̱ŋ ti ca gɔ̱r kɛ jɛ ruɔ̱n 1700, nɛy tin kɔn tin la report ni a thöp kä ji̱ UN, dee yɛn a jek a reference dee jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee raan derɛ jɛ check kiɛ derɛ jɛ go̱r derɛ ŋa̱c ɛn nɔmɔ ɛn mɛn ca gɔ̱r. Ku ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱r raan ɔ bɛ jɛ ŋa̱c ɣöö to ŋuan nath la wëë kɛ mi ŋo̱o̱k ɛ rɔɔdɛ kiɛ wëë kɛ mi rep ɛ rɔɔdɛ, kɛ tin kɔn ɛ la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ci la̱t Kuɔth ɛ lat nɛnɛ, ɛn nɛmɛ cɛ nyuɔ̱n ɣöö i̱ kɛ refugee kä naath tin, kä naath ti la Nuääri, naath ti te rɛy wec kä Gambela, kɛn diaal ti̱ti̱, thilɛ refugee mi dɔ̱ŋ te thi̱n kä Nuääri tin kɔn ti rep kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ni Nuääri pa̱nykiɛn tin kɔn ti rɛy kä Ethiopia wä kɛ mi rep kɛ rɔ̱diɛn. Banɛ wee gua̱a̱mɛ, ca lat nɛnɛ, mi go̱r kɔn banɛ ŋa̱c i̱ to̱ ŋuan naath, ɛŋu ŋuan kɛ naath, ŋuan naath kɛ gua̱a̱th ɛn diɛn, kiɛ Nuääri ŋuan kɛ, kiɛ Bär ŋuan kɛ, kiɛ kui̱ kɛ, ɛŋu mi ŋuan kɛ nɛy tɔ̱, kiɛ ɛŋu mi kui̱ kɛ kɛ. Mɛn ca lat jɛn ɛ, rɛy wec Bär, la män, la kɛn a dap kɛ naath kɛ gaat ti cop kɛ rɛw wä kä diɔ̱k, kä ciek kɛl. Kiɛ 2.3, la kɛn a 2.3%. Ɛ wa kä Nuääri, la gaat ti cop kɛ 4.3 kiɛ 4.3 wi̱i̱ kä kurkɛ, wa la kɛn a dap. Ce̱tkɛ ɣöö to tämɛ, dɔ̱ŋ di ciek kɛl dee te ni ɛ gaat bärɔw, kiɛ gaat bädäk, kiɛ gaat wäl kä Nuääri, kiɛ gaat bärɔw bänɛ kä Nuääri. A lo̱o̱ leny Nuäär leny kɛn Bär kɛ dap, kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ ca lat kɛ jɛ nɔnɔ. Kɛ ɣöö ba kun ŋa̱c ɣöö nɛy ti ŋuan kɛ, ɛŋu mi ŋuan kɛ kɛ. Kɛ kuën ëë ca lat mi cup päth da̱ŋ wäl rɛw naŋ, ɛ tuukɛ kä cäŋ kä 19 kä pay dhieec, ruɔ̱n 2006, ɛ wä kä cäŋ kä 18 kä pay dhieec, ruɔ̱n 2007. Ɛn kuën ëë ca naŋ ɛ kum Ethiopia rɛy wec kä Nuäär zone kɛnɛ Anyuak zone, ca lat ɣöö nɛnɛ. Ca Bär jek kä Anyuak zone a lo̱o̱ tëëkɛ naath ti cop kɛ kur baŋuan, naath ti cop kɛ Ni̱ni 46, 400, 73. Thuk dho̱ri bär ti gööl. Kä cua ji̱ ŋun ɣöö rɛydiɛn kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ tëëkɛ naath ti cop kɛ 2,349 ti cu tɛth niɛɛn kiɛ cu li̱w thi̱n pekdiɛn. Kä rɛy nɛɛn ti 46,473 ɛ tɔ̱ni. Cu pek ɛmɔ cu tɛth niɛn. Mi kɔn bi kɔn kä Nuääri gua̱a̱th ɛmɔ bä ce̱tkɛ mɛn ca lat kɛ kui̱ bär, ca Nuääri ji̱k bä la ɣöö cua kä nyɔk kuën bä ni kɛ jɛn ruɔ̱ɔ̱n ɛmɔ kɛ kɛn kɔr pɛn da̱ŋ rɛw ca naŋ tɔ̱. A tok kä ruɔ̱ɔ̱n kä paydan canɛ jek nhial. Kɛ ruɔ̱ɔ̱n, kɛ jɛn gua̱a̱th ëë ca kuën kɛ jɛ, kä Nuäär zone cua naath cuɔp kɛ 127,000 wi̱cdɛ naath ti cop kɛ 375. Kä Nuäär zone cua kɛ ji̱ ɣöö tekɛ thi̱n. Cua ji̱ ɣöö rɛydiɛn tëëkɛ naath ti cop kɛ 166,068 ti cu li̱w bä kiɛ ci tɛth niɛn kɛ rɛy nɛɛn tɔ̱tɔ̱n tin kɔn ca kuɛn. Ɛ cäŋ ni mɛn ŋuan naath tin te kä Nuäär zone kä Anyuak zone cu ŋot ben ɣöö kui̱ni pek in ci li̱w kä Nuäär zone kä pek in ci li̱w kä Anyuak zone kɛ kɛn kɔr pɛn tëë kɔn ɛ ca kuën ɛmɔ, ca jɛ lat kɛ jɛ. Ci lat kɔ luaal lat nɛnɛ ŋuan Nuääri cɛ bä kɛ ɣöö ti refugee thi̱n. Nuääri ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy kä Gambɛla ɛ leny kɛn do̱r diaal. Kɛ kui̱ pekdan kiɛ mɛndan ɛ ca lat ce̱tkɛ ɣöö da̱a̱p gan ŋuan Nuääri nɛy ti kɔn li̱w bä, dee lar ɣöö li̱w ni nɛy ti tɔt bä kä Nuääri, kɛ ta̱a̱dan ɛ ca lat kɛ jɛ. Mi nhɔki jɛ bä ɣöö ji̱n bi liŋ ɛ ruac ɛmɛ gua̱a̱th ɛn ca gɔ̱r thi̱n mi go̱r jɛ bi liŋ ɛ gua̱a̱ bä. Ɛn ji̱ ram ɛmɔ deri wä kä reference, tëëkɛ reference ti ca ŋun gua̱a̱th ɛmɛ, Ramadan ɛ ku ruac mɛ lɛ ŋun, ni lecturer Lat Kɔ Lual Diɛw, cɛ lar deri ji̱ kä deri jɛ Feyisa kɛ 2011, Playing Different Game, The Paradox of Anyuak and Nuer Identification Strategies in Gambela Region, Ethiopia. Kɛnɛ mi ca lɛl Overchild A 2007, Conflict and Peace Building in Divided Societies. Kɛnɛ mɛn juak Population and Housing Census 1994 and 2007 Result of Gambela Region. Kɛnɛ ti kɛ ti ca lat kɔn, dämandan ni Lat Kɔ Lual Diɛw ɛn ɣöö kɛ ti ci rodiɛn laat. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pädan ɛn ŋɛɛny naath kɛ jɛ rɛy kä Gambela mi go̱o̱r ɣöö ba jɛ la̱t a gɔaa kɛ kui̱ malä mɛn dee ben. Kɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kɛn kɔn tin ca la̱t kɛ kui̱ ŋuan naath rɛy kä Gambela, kɛ kɛn kɔn run ti̱ti̱, tok kä ruɔ̱n 2007, bi kui̱c ɛmɛ ŋotdɛ ka̱n, pekdan ɛn ti naath thi̱n ka̱n ni ŋa̱c. Kɛ ɣöö naath wä ni kɛn, kɛ mi rep kɛ ro̱diɛn, kɛ da̱p, kä rep kɛ ro̱diɛn, kɛ dup ti gööl. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn danɔ ca lat kɔn dämandan ni Lat Kɔ Lual Diɛw, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ bi go̱o̱r ɔ ji̱n bi Nuer Online TV bi jɛ support kɛ subscribing du kiɛ bi subscribe kɛ jɛn channel kä bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi yɛn läär tin kɔn kɔ̱kiɛn tin gɔw lo̱ŋ kɛ liɛŋ, kɛnɛ ɣöö dee na rɔ̱diɛn gɛr kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dee na rɔ cuɔp kɛ jɛ bi yɛn ka liŋ a lɔr. Nɛmɛ ɛ Nuer Online TV, bia tekɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci lɔcda tɛth dämanda ni Lat Kɔ Lual Diɛw kɛ ruac a gɔaa ci lat, bia tekɛ mal. Bye bye.